Senyor Ami. Labi-labing pagpapasalamat asin kaugmahan. Inian solamenteng namamatean ngunya ni punong barangay Pablo Solano kantumpa Kamalig Albay. Kanakaaging Biyernes kaya, formal ng pig inaguraran ang level 2 solar-powered water supply system kanako Bicol Party List sa indang barangay. Para sa punong barangay, dakulang tabang ng gad ini, urog ng problema sa indang lugar an bastante asin masasariga na supply ng tubig. Nung nagkaigwa po kami ng water system po kayo ni, kumbaga sa ano, dahil na nahirapan sa mga residente na madali po sa inda na mag-produce ng tubig, lalo sa pagkarigos, duman po sa mga estudyante. Apwera sa Barangay Tumpa, dagos naman na pig inaguraran ang parehong proyekto sa Barangay Suha kan Kamalig. Ang residenteng si Heidi, dainang gad mapugulan ang kaugmahan. Sabi niya, daina sinda mamatanin maagahon para sa na maghanap nin mapagkukuanan nin tubig. Dako na katabangan ta, diyan na kami nagiinom, diyan na kami gabos na pangangay po naman ng diyan na. Asigurasyon kanako Bicol Party List, padagos ang mga siring na proyekto asin dakol pa ang nakalinyadang programa. Ang prioridad mi sa Kongreso is yung mga nasa upland, so mga unserved, so day kayang serbihan tawan ni. Arami po ang pagtios nindo sa tubig more than 30 years, 40 years. Namamatian mi po yan sa Bicol, sa Kongreso, in fact, pati Action Center malag kami. So, bawat water system na kaya ming pasyara na ay po talagang it's a long neglected trabaho po yung gobyerno. And ganyan lang po ini nagiging prioridad sa tuyang gobyerno na talagang matawan. Parte ang proyekto kan programang tabang sa komunidad kan ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, an Imperial, Bicol University Intern.